Ciao a tutti ragazzi, sono OmarGG200 e benvenuti a questo nuovo video di Minecraft con YoungerGames Siamo tornati Dopo un po' di inattività, lo so ragazzi, sono stato un po' inattivo Ho visto che mi ha la vendetta di... Si, allora, questo qua è Nicolò, se l'avete sentito, se no, non importa Perché tanto nessuno lo vuole ascoltare Va bene, ragazzi, allora Dopo un po' di inattività perché, sapete, le vacanze, dai E vi stavo... Ok, dai, stiamo iniziando l'UngerGames, pronti? Il kit, cazzo! No, io non c'ho niente Io non c'ho niente, cazzo Come faccio adesso, senza niente Eh, grazie, non mi serve un cazzo, non ho il kit Io come faccio adesso? Sono sopra, sono più sopra! Vabbè, ah, ok Let's go Praticamente, sì Cioè, no, aspetta, loro non hanno mai visto la mia nuova skin Cioè, da notare Aspetta, notiamo la mia nuova skin? Oh, sì, bellissima È troppo bella E adesso faccio pubblicità agli Anonymous, così Anche se non hanno bisogno di pubblicità Va bene I colossi stanno incendendo tutto Io intanto vado a cercarmi delle casse del cazzo Perché io sono senza niente Porca vacca, Eva No, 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 ho detto niente Porca Dove, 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 dove i mucchi? Dove i mucchi? Dove i mucchi? Mucchi, mucchi, mucchi Buone le mucchi Comunque Eh, là c'è un'altra mucca, Nicky, se vuoi raccogliere Intanto io cerco casse Cerco chest Cerco chest Tutto è per me le chest Uh, passaggio segreto sotterraneo Ma che cazzo è sto posto? Oh, Nicky, ho paura Qua ci sono tanti zombie Oh, anch'io sto andando sopra Ho trovato Sweet Eddie Dove? Che lol Ti senti Assassin's Creed? Ti gusta Assassin's Creed? No, come no, non ti gusta? Però mi fa proprio schifo Oh, nella macchina non l'abbiamo guardato Oh, Nicky, guarda come sono fashion con le scarpine d'oro Oh, sono proprio fashion Che cazzo sei? No, ma dove sei te, cazzo? Io ti ho perso Vabbè, io sono sulla casa Sulla seconda casa, io, cazzo E mi sento anche Ho abbastanza paura Visto che sono senza Senza un cazzo di arma Sono... Oh, ciao, Nicky Vai, andiamo di sopra Vieni, Nicky Vieni a farmi l'assist Oddio, lo scheletro, cazzo Lo scheletro, lo scheletro Vai giù No, Creeper Creeper, cazzo No, no, no No, no No, no Io no Nicky, io continuo finché non muoio Quindi Cioè, non potevi fare anche a meno di finire il video Perché Tanto dopo metteremo in pausa e facevamo un altro angry game Se muorevamo Se muorevamo Ma che stupido Ok Sono veramente stupido Allora, io intanto sto facendo un'avventura Perché finalmente ho qualcosa Derubato da Nicky Però ho già qualcosa Ed è pieno di mob qua Collegatevi al server moddato Ma chi se ne frega del server moddato Oh, che cazzo Io vado a cercare player Così mi faccio ammazzare anche a me Oddio, oddio Le scarpettine Oddio, le scarpettine Oddio, le scarpettine Comunque ragazzi Vi stavo dicendo Dopo un po' di inattività Perché le vacanze Sono proprio da gustare Le vacanze Da gustare proprio tutte L'ultimo giorno di scuola Cioè, l'ultimo giorno di vacanza Che cazzo Dico di scuola Magari forse di nuovo L'ultimo giorno di scuola Sì, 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 adesso Adesso iniziamo anche l'altro Hunger Games Non ti preoccupare Tanto fra poco muoio Mi sa Sei player rimasti Cazzo Se vinco questo Hunger Games Godo enormemente No, scherzo È un modo di dire Godo Vuol dire essere felice Guarda che Godo Vuol dire essere felice Anche Da doppio senso Ma vabbè Cazzo No, no, ok Oh, ammazzo con un colpo Una mucca Lol Non ditemi che quello È un canyon Porca No, no Ok, è luck È luck È luck È luck Cazzo Che culo è luck Ok, adesso scommetto Che c'è già uno Tutti in ferro Che gira Aspetta No, questo Che cosa mitica Un cavallo Adesso No, che C'è veramente È una roba mitica Che cazzo faccio Mi sto Ok, mi sto incasinando Con i comandi dell'F1 Ciao cavallino mio Ciao, ciao Che bello il mio cavallo Adoro Che bello il cavallo Con i cavalli Il Con i cavalli Il La Java Ha fatto proprio bene A metterli Cazzo Vero Niki Dacci il tuo parere Niki Ecco, bravo Il parere Fap Grande, grande, grande Veramente È una parola Che tutti ammirano Anche se Non credo Vabbè Continuiamo con questo Cazzo di video Mi sto anche incazzando Perché non riesco A trovare un cazzo Di player Da ammazzare Ma che cazzo Sono questi Lol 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 Allora ragazzi Diciamolo Apertamente Diciamolo Apertamente Non so cosa dovevo dire Eccolo là Un player E intanto adesso muoio Scommetto Tac Cazzo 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 Bella Bella ragazzi Siamo ritornati qui Voi non capirete Dove cazzo siamo Qua appunto Siamo In Uncentia E in un altro video Vi spiegherò cosa sia Intanto Qua in questo server Ci sono anche gli Ungrigains Quindi Andiamo sugli Ungrigains E mentre Aspettiamo Niki Allora quindi Viene nel survival 5 Viene nel survival 5 Muoviti Si Viene nel survival 5 E non rompere Almeno qua ci sono I kit Ci sono le casse E non ci rompiamo Le palle Ok Kit Bene Lo sai che solo Nei survival Ci sono le casse Vero Terrorista Che bello Ok Io non so quale prendere Mi prendo il guardia Ecco Bene bene No Aspetta Che Tanto Allora Aspetta un attimo Che vedo quanto manca Che vediamo quanto manca Allora io Ragazzi metti in pausa Finchè non saremo a Ok Non importa Un minuto Inizia a registrare Niki E dopo spiega Anche Spiegheremo dopo Magari Non spiegarglielo Adesso Cazzo Che dobbiamo fargli vedere Tutti i minigames Ma vaffanculo Anche Dai che fra poco Inizia anche Che cazzo è Lo scheletro Non so perché Continua a farlo Ok pronti Sei Cinque Quattro Due Uno Sì sì Si cade dall'alto Mi sembra Sì appunto Iambala Iambala All'assalto delle chest Io mi prendo tutte le mele L'ho presa tutta io Non ti preoccupare Fish and road String Che ci serviranno Per l'arco Eh Sono ancora nelle chest Ok bene Niki Niki Possiamo farci già due archi Ok let's go Come on Cazzo Cazzo questo qua è più intelligente di noi Aveva visto la chest Aspetta No no aspetta Aspetta Non lasciamolo Vai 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 L'attacco Ok grandioso Grandioso L'ho ammazzato io Ok Muori bastardo No Che cazzo è che mi ha colpito Sei stato te Ok andiamo Niki No guarda che c'ho tanto cibo Io non ti preoccupare Aspetta un attimo Che mi bagno Un po' di cib Questa mappa Sì grandiosa Qui forse Ma dovevamo prenderci Il kit Dovevamo avere Il piccone Vai let's go Aspetta un attimo Dobbiamo stare attenti qua Perché i player ti possono sbuccare Quindi niente da avanti Mi dispiace Ok Tieni Pronto Uno E Due E Tre Quattro Vai ti basta Ce ne hai altre mele Dopo guarda che c'è anche il pane Del warrior Oh una cesta Niki Cosa c'è dentro Niente Niente Aspetta che qua Nelle casette Ci sono sempre Ceste Qua nelle ceste Ci sono sempre Delle ceste Se andiamo Nelle casette Che cazzo dico Nelle ceste Ci sono sempre Delle ceste Cioè ho detto Nelle ceste Ci sono sempre Delle ceste Qua non c'è niente Ok Sopra le scale Qua non c'è niente Bene Niki Non allontanarti da me Che ho paura No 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 Grazie Oh ho trovato una cesta Le cose c'è Aspetta che riesco a prenderla Un cazzo appunto Quindi No qua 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 Niki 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 Qua Andiamo a cercare Questa casetta Che mi ricordo Che c'era una cesta qua Wow due ciotole Wow ci serviranno Tantissimo due ciotole Due ciotole Servono tantissimo Niki vero No è vero I funghetti Dai cazzo Prendili I funghetti di me Cazzo abbiamo Abbiamo due ciotole Ma ci servono Anche i funghi rossi Eeeh Giusto Dobbiamo Sì Oddio Niki Niki Play Play e play in ferro Play in ferro Oh cazzo Oh cazzo Mori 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 Ma attento dietro Perché io scappo Fuggitivi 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 Vai Fuggitivi Cazzo Shit TNT Grandioso Cazzo Io ho il presentimento Che qualcuno Mi sbuchi All'improvviso Dalla porta Perché in camera Mi sento Sbattere la porta Di continuo Oh no Oh no Prendimi la roba Cazzo Ora Certo Logico Niki Niki Aspetta che vengo Adesso Subito Immediatamente Anzi Vieni Troviamoci Dalla spiaggia Hai visto dove sono scappato io Dall'altra parte Niki Hai visto che sono scappato Dall'altra parte Vabbè Vieni Dove Dove c'era Niki Aspetta Niki Dimmi dove sei Dimmi dove sei Di preciso A quale casetta Ce ne sono centinaia Cazzo Oh Niki Niki Grandioso Dividiamoci la roba Hai qualcosa anche per me Dai Oh grande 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 Grazie Che ti serve a mucola Grande Che ho frecce io Che ho delle frecce Vabbè Aspetta un attimo Mi metto l'arco Ok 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 E' notte Non è meglio che ci Dai Dai Qua Non ci sono tanti punti Quindi Credo che Facciamo una battaglietta Tanto vincerà i tetti Certo Perché da come sei messo Facciamo la battaglia Anche tra noi due O se no Ci facciamo ammazzare dal tempo Tanto muori dopo un po' Che stai Ne sono sicuro Aspetta un attimo Niki Niki aspetta un attimo Stai fermo Niki Che mi devo cibare di qualcosa Che sto morendo di fame Ok Dopo due mele d'oro Andiamo Non corriamo Che sennò ci sprechiamo Il cibo Oh buco Ok Non corriamo Che sennò dopo ci sprechiamo Tutto il cibo Niki E lui corre Grandioso Sei grandioso Niki Dai camminiamo Cazzo Ok Bene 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 Oh c'è Mettono la blowstone Non per niente Guarda c'è la blowstone qua Non fa un cazzo di luce C'è è grandioso Veramente Anche tu l'avete baggata? Sì anch'io Non è baggata È proprio lei che è così Ah senti le pecore in coro Mi sono robito Oddio Corri Carry o corri Che cazzate che ho detto Oddio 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 Zombie Va a fa culo Corri Corri Niki Corri Oh cazzo Oddio Oddio Nell'acqua Cazzo Sta morendo Cazzo Oddio L'ho vista Però dobbiamo stare attenti i mob Cazzo Ci stanno fucilando Oh c'è un creeper che sta per morire soffocato Lol Niente Bene Non è Ci può servire Oh un'altra cesta La cesta La spada me la tengo io Oh no L'hai presata Eh va bene Ok niki Niki please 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 Nascondiamoci Perché sono sti mob Ci stuprano Cazzo Ci stuprano Sono i mob Meglio che stai Stiamo al sicuro Per un po' Niki aspetta che un attimo Che mi curo Aspetta un attimo Stiamo un po' fermi Che mi curo Chiudi la porta Cazzo Che sennò entra gente Che non vogliamo Che entri No Io non dormo con te No Stavo cadendo Una cesta Ma vaffanculo Che mi stacca di merda Ok mi sono curato Andiamo Let's go Basta che non moriamo subito Perché sennò Veramente Mi incazzo Diciamo Diciamo Oh cazzo Mi scappiamo di nuovo Dove cazzo stai andando Niki dai mob Stai andando veramente Sei eh Oh cazzo Perché c'è È bloccata qua Ma vaffanculo È bloccato Ci bloccano le porte Ma vaffanculo Ma non and Ma quanti ce ne sono Oh cazzo Eh ma sei stupido Niki Cazzo Niki corre Sarà più lunga Nel previsto Mi sa anche a me E aspetta un attimo Che guardiamo quanti minuti I video siamo arrivati Almeno Aspetta un attimo Che guardi i minuti I video No è meglio Che siamo vicini Niki Perché sennò dopo Moriamo tutti e due Rischiamo di morire Meglio che siamo vicini Così almeno uno può aiutare L'altro in casa d'emergenza Cosa c'è? Niente Vaffanculo Niente Niente Non c'è niente adesso Appunto No qua dentro la casa Qua dentro la casa gigante Niki Che i player Che so che i player Si nascondono nelle case Giganti Siamo attenti ai mob Perché qua ce ne saranno Migliaia Cazzo come fa Non è No guarda C'è uno scheletro Eh paura Andiamo di sopra Nutriti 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 che fai bene Saliamo male Ah no saliamo alla Bear Grylls Lo scalatore di montagna No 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 Oddio santo cos'è sta cosa Dove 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 Lo so che è morto ma dove Vaffanculo Oh bello questo panorama mi piace Codo godo Godo Niente Dispenser di merda No io dormo sul letto Tu dormi sull'altro No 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 Vaffanculo Scusa Ma sei stupido Niki Ci stai diventando Stai Stai E dei pensieri male Cazzo Qua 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 Niki Qua c'è un'altra porta E guarda dove ci porta Bellissimo questo panorama Cazzo male Mi sono fatto Bravo buttati che muori Aia Cosa c'è Wow E l'ho rubato io Ha Tanto ci li hai Vigiate Oddio Non mi piace questi suoni Questi fulmini non mi piacciono Ma sei stupido Niki dove sei Sì sì Niki aspetta Fermo fermo Che qua so che ci Vengono tanti mob qua Ecco appunto Già questo non mi piace No non attaccare me Brutto Bastardo Lurido Anch'io Qua tanto qua Ne troviamo 30 Qua Eh appunti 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 Non appunto Appunti Eh ma le educazioni Quindi si incavolano La storia degli enderman Una volta gli enderman Hanno dei signori Molto educati Ma Quando un tizio Li ha guardati negli occhi Non rispettando Le regole dell'educazione Sono diventati Molto aggressivi Fine della storia TNT E neve Oh cazzo Wow Wow Nika Grifam Ma il blanco c'è Possiamo posizionarle Ecco dai ragni Venite Let's go Boom Lei What the fuck Creeper Aspetta un attimo Eh appunto Meglio andarsi Andiamo all'inizio Del survival Oh cazzo No c'è Dammi a me le frecce Cioè Tienitele metà e metà Facciamo metà e metà Ok bene Grazie Dovevo anche fadere Aspetta che vengo Ascia Ok Siamo nelle foglie Bellissimo Ci saranno delle scale Di certo da qualche parte Non possono lasciarti qua dentro Tanto qua c'è C'è del ferro Però non posso What the fuck Tanto Tanto Niki a zombies Aspetta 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 Possiamo salire In qualche modo No Benissimo Mi sa che puoi posizionare Quindi se abbiamo delle scale Qua puoi posizionare Ma non rompere Mi sa Eh peccato Neanche io No c'è le TNT Niki Eh io ce ne ho altre No perché stavo Ti stavo rincorrendo Cazzo Aspetta Aspetta Ti animi Ti animi Abbata qui Mob del cavolo Aspetta Attento ai creeper Che se no ci fanno Ci fanno saltare In aria Se no Prendi Bello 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 Per i player Trovarsi una TNT In mezzo ai coglioni Vero Non fare così Cazzo Che se no io non posso Ok bene Vai let's go Devi farlo di là Ecco bravo Ma che abilità Ma che abilità Di parkour Ma veramente Cazzo No No Mettile una Qua E forse ce la facciamo Oh cazzo Oh merda Aspetta Aspetta che io sto morendo di fame Calma calma Ci vuole calma Nella vita Oddio cosa è successo Perché sono uscito dal gioco Niki Cosa è successo Perché sono uscito Eh Davvero Sono morto Oh cazzo Ok Allora penso che per oggi sia tutto ragazzi Avete visto un bel video Anche se penso che sia stato molto bello per voi No sto facendo un casino della madonna Aspettate Ok 26 minuti di video Spero che questo video vi sia piaciuto E ciao Alla prossima Ciao Ciao